arms. Ganyan lang yung woman arms. Ganyan lang, diba? Tapos, Roblox boy left leg. Ayan, mga ganyan i-build nyo yun. Tapos, yung size, ayan po. Tapos, ayan. At, guys, yung gagawin nyo, wait lang may titignan lang ako. Okay. Yan, ganyan. Kunin yung City Life Woman. Ganito. Nakalimutan ko siya ilagay Tapos, kunin mo yan. Tapos, kunin nyo to. Wait lang. Kunin nyo yan. Ayun, tapos yung short.